Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа социаллӑ пособисем тӳлес йӗрке улшӑнать. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Енри социаллӑ страхлав фончӗн ертӳҫи Галина Николаева каласа пачӗ. Кашни ӗҫлекен хӗрарӑмӑн, арҫыннӑн чирленӗ чухне, ача пӑхмалла отпуска каяс чухне тата отпускра халӗ лараҫ пулсассӑн та ҫавна пӗлсе тӑмалла. Хӑй ӗҫленӗ ҫӗре ҫитмелле, 15-мӗш декабрьчен пуҫласа пӗлтерес пулать хӑйсен ӗҫ параканне, хӑйсен адресне ӑҫта пурӑнатпӑр, улшӑнман-и пирӗн пурӑнакан адрес. Банкра илетпӗр пулсан укҫасене ҫав банкри пирӗн счетсем улшӑнман-и-ха. Документсене улӑштартӑр, отпуск тӑсӑлать е ӗҫе маларах тухма шутлатӑр пулсан, е тата декрет отпускӗнче хӗрарӑм тепӗр хутчен ача ҫуратма хатӗрленет пулсан, предприятипе организацие кун пирки вӑхӑтра пӗлтермелле. Малашне кашни социаллӑ пособи ӗҫре илмест ӗҫлекен ҫын. Вӗсене эпир куҫарса паратпӑр банкри лицевой счет ҫине, хӑй каланӑ счет ҫине, работник хӑй пӗлтернӗ счет ҫине, или почта тӑрӑх ярса паратпӑр. Ҫав пособисене эпир вӑхӑтра ҫитеретпӗр малашне, малалла. Ку ыйтусемпе пирӗн пата пӗлтерет, ярса парать хӑйсем патӗн реестр, электронная почтӑпа пирӗн ӗҫ параканни работникӗ. 10 кун хушшинче ҫав пособине эпир шутлатпӑр та мӗнле кӑтартнӑ лицевой счет ҫине куҫарса паратпӑр. Мир карттӑпа усӑ куракансем ҫӑмӑллӑхсем пирки вӑхӑтра пӗлсе тӑма пултараҫҫӗ. Счет ҫине мӗн чухлӗ, ӑҫтан тата мӗншӗн укҫа куҫарса панӑ. Ача-пӑча енӗпе илмелли пособисен вӑхӑчӗ пур. Ултӑ уйӑх иртсе кайрӗ пулсассӑн ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ҫав пособине кайран ҫитсессӗн ултӑ уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн пама пултараймастпӑр. Саккун тӑрӑх ӑна вӑхӑтра тумалла, ултӑ уйӑх ҫитиччен ҫитмелле хӑйӗн ӗҫ паракан патне ҫав документсене кӑтартмалла, заявленисене ҫырса памалла. Вара вӑхӑтра илме пулать ҫав пособисене. Ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем хушма укҫа та илме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫие юлни 12 эрне ҫитиччен участокри гинеколог патӗнче учетра тӑмалла. Тухтӑртан хӑвӑр йывӑр ҫын пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле те ӗҫпе тивӗҫтерекене ыйтса ҫырмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.